Bukuy prngaw ta hini sayang do quri saw pnaah ta ita puring mpajiq hini sayang kiya ha. Maxal dha idas ni ma taro jiyax gisu pkla. Niqan spat duri ka gisu dha saw gbulah mu ta pkla kari qpuring mpajiq hini sayang kiya. Tkska hiya o niqan kingal ka ita seejiq tnpusu ha. Hiya o Amizuku, Kurasi Otaka. Ni niqan ka ska hiya duri o niqan ka 吳思瑤、蔡世英 ni 鄭運鵬。 Pusu prngaw quri qpuring pajiq hini sayang uri maxal dha idas ni ma taro jiyax gisu pkla. Gisu prihun kana ka pkla kari quri nganguc ta ksun ni gisu poda pkla kari ka mdudul hini sayang 徐家清. Spat ka bulah mu ta pkla kari hini sayang niqan ka dnphuyu gaya 鄭運鵬, niqan ka dnphuyu gaya 吳思瑤, dnphuyu gaya 蔡世英, aji do laqi ta seejiq tnpusu Amizuku ha Kurasi Otaka. 在這一次哦，找立委來當發言人，其實意義非常的深遠哦，這也是黨的用心。大家都知道，在過去這段時間，非常多政治議題的主要的戰場都在立院哦。我個人也期許哦，在未來可以非常精準、精確、正確地傳遞民進黨針對各式各樣公共議題的立場。 這是我第四度回到那個中央黨部來擔任職務哦，所以大家應該對我很熟悉。那也希望說這次第四度回來擔任這個職務，然後可以繼續為大家服務。 Gbulah saw nii wada pkla kari qpuring pajiq hini sayang uri o pusu balay o asi ka niqan ka gnkla dha saw pturay bi qpahun ha. Ni kana saw klgan seejiq tnpusu hini sayang uri o asi ka niqun uri. Ni yasa aji biyaw prajing ka muda psgaw pusa kbkuy maxal ma spat hngkawas ni dhiya ka muda psramal saw nii qmpah. Hmjil kari, Miming Karaw.